Hola, soy Ricardo Buendía y vamos a crear una conexión con PDO, MySQL y PHP para obtener datos de una base de datos e insertar datos con un formulario. Lo primero que vamos a hacer es crear una base de datos desde la línea de cliente de MySQL. Creamos una base de datos, agregamos una tabla, agregamos tres atributos e insertamos un registro para después verificar que la conexión con PDO nos devuelva los datos que existen en la tabla de la base de datos. Bueno, antes que nada vamos a utilizar PDO MySQL porque es un controlador que implementa la interfaz de objetos de datos de PHP, PDO, para permitir el acceso de PHP a las bases de datos de cualquier versión de MySQL. ¿Por qué usamos PDO? Porque una de las ventajas de usarlo y no de las funciones de MySQL para conectarse a la base de datos, como MySQL Connect o MySQL pConnect, es que con este driver es mucho más seguro la llegada de datos seguros a la base de datos, ya que PDO se encarga de filtrar y evitar las inyecciones SQL. Y aparte, pues se van a dejar de utilizar las sentencias o los comandos anteriores, que son MySQL Connect y MySQL pConnect en PHP, en las futuras versiones de PHP. Bueno, estamos creando la tabla, añadiendo los atributos. Vemos los atributos. Bueno, abrimos un editor de texto y vamos a crear la conexión, un archivo que nos permita tener la conexión con MySQL sin necesidad de estar creándolo en cada query que realicemos. Solamente vamos a enlazar a este archivo con cualquier otro archivo de PHP para poder conectarnos a la base de datos. Lo que hacemos es crear una variable donde almacenaremos una instancia de PDO de MySQL, donde colocamos el host, que sería localhost, la base de datos, el nombre de la base de datos, el usuario, que en este caso sería root, y la contraseña. Y terminamos el archivo PHP. Este archivo PHP lo guardamos dentro de nuestra carpeta donde tengamos nuestro servidor web. Bueno, para todo esto ya deberíamos de tener instalado antes Apache, PHP y MySQL. Guardamos el archivo como PHP. Y ahora vamos a crear otro para hacer una consulta de la base de datos. En este archivo solamente vamos a enlazar el archivo anterior, que es la conexión, y vamos a crear un query con la instancia PDO, que es la anterior que se utilizó para la conexión. Escribimos el query e imprimimos dentro de una tabla los atributos
de la tabla de la base de datos, que serían tres: nombre, apellido paterno y apellido materno. En require es donde enlazamos con el archivo de la base de datos, el archivo de la conexión de la base de datos. Y ahora creamos una variable para almacenar la instancia del query con la conexión de PDO. La variable PDO es la que se utilizó en bdconnection.php. Y ya ahí dentro del query escribimos el query que queremos realizar. En este caso es un select de todos los atributos de la tabla usuario. Esto es para el borde de la tabla. Y ahora creamos un ciclo while para recorrer los valores que están dentro de la tabla e imprimirlos dentro de celdas. Ahí traemos al atributo nombre, cerramos esa celda y abrimos otra. Ahí traemos al otro atributo que es el apellido paterno. Después cerramos esa celda y al último traemos al apellido materno y cerramos. Guardamos el archivo dentro de la misma carpeta donde guardamos el de BD conexión de tipo, lo guardamos con tipo PHP igual, extensión PHP. Bueno, y vamos a insertar un, un registro dentro de la tabla para corroborar que el query que acabamos de crear funcione correctamente. Y agregamos dentro de la tabla de usuario los valores, en este caso Ricardo, Pandilla y López.
colaboramos dentro de la terminal y si está dentro de la tabla, vamos a abrir el localhost para ver los archivos. En este caso tengo que mover mi carpeta a donde tengo mi carpeta www para poderla visualizar dentro de mi localhost. Bueno, ya que los guardé ahí, entro en mi localhost, en mi carpeta, y ya puedo ver mis archivos. Seleccionamos query.php y ahí está, imprime mi nombre, Ricardo, buen día. Solo que me faltó poner el de apellido materno. Guardo mi archivo y vuelvo a checar que muestre los tres atributos, los tres atributos de la tabla, que ya sería Ricardo, buen día, López. Y ya los imprimo. Vamos a insertar otro atributo. Bueno, otro atributo no. Otro registro para colaborar que los imprima correctamente nuestro query. Vemos que sí se insertaron dentro de la tabla y vamos a corroborar con el archivo de PHP. Y ya, muestra los dos registros que se encuentran dentro de la tabla. Bueno, no me los muestra en tabla, vamos a arreglar eso de la tabla.
Bueno, ya arreglamos lo de la tabla y vemos que ya nos muestra en una celda diferente cada atributo. Ahora vamos a crear otro archivo y vamos a crear un formulario dentro de nuestro código PHP para poder insertar datos. Hacemos el require once para mantener la conexión con la base de datos. Después, con el post, vamos a traer los datos para cada variable, para nombre, para apellido paterno y para apellido materno. Creamos una variable donde almacenamos el query. En este caso es el insert into la tabla usuario y los atributos con las variables que vamos a jalar, o sea, los parámetros que le vamos a pasar. En ese echo solamente imprimimos la, el query cada vez que se inserte correctamente. Cada que se inserte correctamente nos va a aparecer ese query en la pantalla. Podemos poner cualquier mensaje. Luego creamos una variable donde almacenamos el PDO, la variable PDO, que es la que se encuentra en el archivo B de conexión, y preparamos el query, que es la variable SQL. Después esa variable la ejecutamos, la array, jalando los valores que vamos a introducir en cada atributo.
Bueno, ya que hicimos eso, cerramos el código PHP y abrimos un código HTML para los cuadros de texto, para insertar los valores que vamos a pasar a los atributos. Agregamos un formulario del tipo post, escribimos el nombre, creamos un cuadro de texto de tipo texto y después creamos uno de para el apellido igual de tipo texto, otro de tipo texto para el apellido materno. Apellido paterno, cerramos, abrimos el de apellido materno. Añadimos el cuadro de texto y al final añadimos el botón para agregarlos. Y cerramos ya el formulario, el body del HTML y el HTML. Guardamos. Lo guardamos junto con los demás archivos, la misma carpeta. Y vamos a localhost para correr ese script. Abrimos el formulario .php y ya nos aparecen los campos para insertar los nuevos datos. Vamos a agregar este registro. Pulsamos el botón agregar y nos muestra hasta arriba el query que se almacenó en la variable SQL. Vamos a la base de datos y revisamos que se haya agregado correctamente. Y sí, se agregó correctamente. Vamos a agregar otro. Pulsamos agregar y vemos si se agregó correctamente. Sí, sí, se agregan correctamente con nuestro formulario. Ahí es el mensaje donde podemos poner, no sé, agregado satisfactoriamente o cualquier cosa.
Solamente es para cuando pulsamos el botón agregar y ya se añaden nuestros nuevos registros a nuestra tabla, a nuestra base de datos. Guardamos y vemos el nuevo mensaje cada que insertamos un nuevo ejemplo, digo un nuevo registro. Pulsamos el botón agregar y vemos el mensaje agregado satisfactoriamente. Ese mensaje que nos aparece cada que insertamos un nuevo registro a nuestra tabla. Verificamos y si se encuentra correctamente insertado nuestro nuevo registro y eso es todo. Así se crea fácilmente una conexión con PDO MySQL y PHP.